Nyob zoo cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv cov saib txhua leej txhua tus na. Sij hawm no ces peb tuaj yuav qhob noom. Ntev ntev lawm ces tsis tau coj cov ntxhais tuaj tab laj ces coj cov ntxhais tuaj tab laj kom lawv muaj kev kaj siab me ntsis. Koj hnab rau cas? Nws hnab rau 16 los? Ho niag ntawm koj li ne? Saib rau cas? Cov no puab zos, cov no puab zos, cas koj ua qhob noom ntau luaj. Ua qhob noom ntau mus koj ces tsis laib nab puab zos li os. Tus koj 41 li os. Nqa rau hlob saib. Muab rau hlob saib. 17 los? Pab no mas qhob noom mas txawj xaiv tshaj plaws li. Nkauj Ntxawm, tsis pais tom koj, pais pem tsheb lawm. Rub koj lub ris rau. Noj qhob noom mas, koj ua nab puab zos, koj yuag tsis noj nab puab no los? Noj. Nab puab zos koj nqa mus txooj tas lawm. Yog kws 74 los? Koj puas noj nab puab zos na? Noj. Lej, kuv tsis yuav li a. Tsis tau yuav lej li os. Nag hmo yuav tas 30, koj niag tub. Yog npau suav zoo zoo mas, thiab npau suav leej leej npau suav zoo zoo mas thiaj raug. Yog lam tau lam pab yuav mas tsis raug li. Yog kawg. Tej qhov npau suav mas yus pom tus dav mas tawm lej dav no, tej npag mas yus pom lej dav mas pais tawm lwm tus lawm no. Yog kawg. Koj puas au? Au ces ua ib khob rau nws. Nyuj, muab qhob noom ntim cia zoo zoo yog ntawd na. Muab ntsaws koj lub hnab, ntsaws koj hnab pliag mam noj. Ntsaws txhob tuav. Ub, Nkauj Ntxawm mas lab qhob noom ntau tiag li os Nkauj Ntxawm. Nws thiaj ua nyiaj xwb, kuv ces tsis muaj nyiaj no, chim. Yuav nyiaj, twb tsis ua tsawg xwb, ua ntau lab. Tsis muaj, kom muab rau nws xwb. Koj yuav ib xeem xwb mas laib kawg mas yog Yuav nto 1 lab ces peb nrog niam tais lawv ua qos tau ob hlis lawv muab ob xeem rau xwb, los nrog kuv nyob mas ua 1 lab 1 lab tas li. Tsis muab rau mas muab yus ntaus. Tsis muab rau ces muab yus ntaus thiab ntsawm ub ntsawm no mas pib pib pag pag rau ub rau no. Ncaws rooj ncaws tog ya ci nqug rau ub rau no. Koj niam koj tau txwv zoo, koj txwv zoo ces no lawv tsis txawj ua zoo mas. Yus kheev muab nyiaj ntawd. Txwv zoo mas lawv txawj ua zoo, ib txhia koj txwv zoo ces lawv tsis ua qhov qub os. Zoo li kuv cov ntxhais na, tuaj txog ces nws khaws qhob noom ntau ces zaum twg yog tuaj txog tsis pub khaws ces tsis zoo siab li ces yeej quaj thiab ua kom yus poob ntsej muag rau li ntag. Koj muab npuaj nrog cov ib kuv mam li ua rau koj. Kuv cov ntxhais lawv ib leeg ib taig, ib leeg ib taig no. Neb noj puas qab? Qab los? Ua cas tsheb ntshe ya tas os, nyias tuav nyias li zoo. Hnab ya ntim mas thiaj nqa laib. Npuaj nrog cov ib kuv. Ib pliag kua kua thiab. Hau na. Txhob muab hau tas tas tsam nyias tsis qab zib thiab. Yim xees xya phav lawm. Nqaij, nqaij zoo nkauj kawg. Nej puas noj nqaij? Nej puas noj nqaij? Nej puas noj nqaij? Pab no tsis noj nqaij, pab no na. Noj taij. Koj noj qaib os? Koj muaj ib niag qaib. Ces nqaij qhuav no mas lawv tseem noj me ntsis, nqaij nyoos ces koj muab hau tau ces ntsia tsis kam noj. Hau nqaij ces noj kiag nqaij xwb ces tsis noj mov thiab los, noj kiag me ntsis nqaij ces dhuav nqaij ces ho tsis noj nqaij thiab tsis noj mov li. Ho qhob noom no mas tsis txaus li. 80 phav xwb yom. Yog kuv tus nkauj ntxawm, nkauj ntxawm koj noj puas qab na? Los, koj noj puas qab? Noj puas qab? Neb nqa li neb los neb ntim hnab yas. Ntim hnab yas thiaj tsis txawj. Sib phoom sib phoom pliag ces txawj tas. Nws nram muab koj lub rau hlob ntim thiab. Nkauj ntxawm nqa koj lub mus rau hlob ntim hnab yas thiaj tsis nchuav txog tsev koj thiaj li noj. Mos koj tsis noj tsi mos? Los, koj puas noj tsi na ha? Hais lus tsis teb li, tsis zoo li tus tib thaum zoo siab luag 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 ntawd li. Thaum npau mas ib tsis hais lus li, leej twg hais lus rau tsis teb li ho. Ces yuav ib taub pem xij mus rau me haus. Nws twb tsis haus thiab pem xij. Koj puas haus kua mom phaub thiab los? Tau tsis, hais lus tsis teb li. Ntsia no ces peb kuj yuav laib no tiav tas thiab ces peb kuj yuav pais, yuav pais tsev, yuav pais rho ib qho nyiaj ntawm nrad rau Mos, Mos yuav au ib nab no ces Mos koj yuav au, koj au ib lab los au ib nab los au cas los? Neb puas muaj nyiaj ib lab na? Tab sis mas kuv nim no yog ua nto ib lab ces tsis nco qab laj hav lawm. Ua ob zaug. Koj no los koj wb mam pais nqa mus nrad na. Ua ob zaug puas laib xwb, ob zaug tsib xees. Nce mas Linda. Nchuav tag kab liam muab tso twj hauv, tso twj hauv no. Muab tais tso mas mloog lus mas tso kiag rau hauv. Muaj kua ib pliag ces mam haus cov kua hauv no ho tso. Ib pliag pas txog tsev koj mam muab nchuav no los rau hauv lub tais. Cov phooj ywg, ces peb kuj yuav lawm qhob noom yuav lawm no tiav tas thiab ces peb kuj pais tsev thiab yom, pais tsev rau yuav pais rho ib qho nyiaj rau Mos thiab. Rau qhov tias ntawm no ces kuj ua tsis laib nyiaj tawm thiab. Ces peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na, kuj ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv cov phooj ywg uas los caum caum kuv cov ntxhais peb thiab yom, ces peb mam sib ntsib dua na.